Mga oras labot Kapampangan. Ako natandaan nung kinangman akong video kaya ning lugalay ni. Ining nakakit siya bala mo cherry blossoms tunnel ning lugalay ni. Patse makabukad kadla na kasanting ning kurandara lang kay lalam din ni. Yang palako na la sa pula ning yang ning lugalay ni mga nabong bala mo snowing kain cherry detang sampagad rin cherry blossoms nakasanting. Makanyan man, tsuta mo kayong kadinalan at 45 karing kaya tamang Tegalugan, takal na lang pag-umpisan ko na imo munang dili, munikala na yung benye, tarok at tindindam na kanu, miyayakap Tegalugan niya, mas manayin niya kayong Kapampangan ng may kakaul ating katukina munikala bagse ng Kailugan sinabi na kano kwago tambala mo nakita ka nung sinula po kwago kintanaman yung kwago Tagalog mas manayin nyo kayong Kapampangan ng Kulayo yung katukina Jillian Torres naman yung sinabi at indindam na kano maghanda Tegalugan niya mas manayin nyo kayong Kapampangan ng Miadja ining katukina din atlong magmasabal Iluwi, Ibel, Poyoji ilang may munikala at indindanda Ayalala pa ni kaya naman daman ini Ayalala Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ng Aganaka ining katukina ing sinabi Miguelito Calma ingikit na kanong ginamit balatan yung balatan pa na kaya namang darandaman nakakit mas manayon dyan kayong Kapampangan ng Talipan yakbalo nung tanggap niya yata yung balatan kayong Kapampangan dapat para ka na ako mas manayon yung Talipan yung katukina yung pangunakan ni Roland Maniago yung munikala yung dindam na kanong Meghabilin Tegalugan niya yung mas manayon na Kapampangan may nabilin niya mo ning katukina ang Bel Garcia ing amano may durog Tegalugan niya ing mas manayon ng Kapampangan may laso ating Taulindili ing Megmunikala Iram Enriquez Diap at ing amano kanong igit na kumbinsi nga kumbinsipi naman Tegalugan niya wala mo mas manayon niya kayong Kapampangan ng Ayamuyot o kaya Ataklayod nga ni kaya pa yata binang magagamit ng Ataklayod makanyan man dakala salamat ka rin ng kaya katamang contributors huli dakal ko agawan video dakal ko materials dakala salamat kayo nung Kapampangan tamo baluin kailangan mong may pangapampangan tamo dahil katamo po dahil katamo anak itala sana panagalugan para kunatala Kapampangan lukuran tayo pagmasabalan tayo pagmaragul tamo yung kaya katamong pangakapampangan dakala salamat kayo kayungan Luid Tamongan.